Аефир аҿы реиҳа илахҿыху. Ҳдыррақәа еизырҳауа. Хәыҷгьы дугьы зызҿлымҳау адырраҭара. Ақәыԥш астудиа Time! Имҩаԥаҳгоит ҳара, Саломеиа Каџьаиаԥҳа, Аннеи Омари Коӷониа. Саломеи Аннеи, шәуа исазҳәода, излашьақәгылоузеи ҳазну адунеи? Ҳазну адунеи? Ҳазну адунеи? Ари еицлаброума? Мамзаргьы ҳдыррақәа реилкаара уҽазоуку? Омар, Анна, уареи сареи ҳаиҳабуп, ҳалзыӡырҩып, иаҳзымдыруа иҳалҳәо ҳбап. Уаб иашоуп. Анна, ибдыруеи ҳазну адунеи азы? Аа, ааигәаџьара саԥхьеит уи атема иазку. Ари азҵаара аԥхьацәа аҭакәкәа ҟаҵан 25 шәышықәса раԥхьа, 17-тәи Бырзентәылаҿы. Еицырдыруа афилософ ду Фалес Милеттәи ҳера ҟалаанӡа абыжьбатәи, ахәбатәи ашәышықәсқәа рзы иҳәон, адунеи аҿы иаҳԥыло зегьы шьақәгылоуп ӡыла ҳәа. Ӡыла? Нас амаҭәар кьакьақәа абаанагеи, ус иҟазҭгьы зегьы аӡы ҳахәаҽуан. Ԥыҭрак ашьҭахь афилософ Анаксимен ҳера ҟалаанӡа ахәбатәи ашәышықәсазы иҩуан. Зегьы аҳауоуп шьаҭас ирымоу. Аҳауа? Иалшозеи аҳауа мацара? Омар, уӡырла. Гераклит Ефестә иԥхьаӡон, зегьы мцалоуп излашьақәгылоу ҳәа. Уи аҵаҩы Емпедокл ҳера ҟалаанӡа ахәбатәи ашәышықәсазы урҭ зегьы дрықәшаҳаҭны иациҵеит. Арҭ зегьы раԥхьатәи рышьаҭа адгьыл ауп ҳәа ишьақәиргылеит. Аристотель иалеигалоит аԥсахрақәа. Урҭ зегьы ирзеиԥшны ирныԥшуеит ахьҭеи, ашоуреи, аҽаакыреи, арҩареи. Убас иҟалеит ԥшь-елементк: адгьыл, аӡы, аҳауа, амца, адунеи злашьақәгылоу ҳәа иԥхьаӡоу. Адгьыл, аӡы. Аҳауа, амца. Аиеи, адунеи злашьақәгылоу ҳәа иԥхьаӡоу. Анаҩс аҵарауаа еилыркааит адунеи злашьақәгылоу аелементқәа акырӡа ишырацәоу. 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы иаартын аԥсабараҿы иуԥыло аелементқәа зегьы. О, Анна, иссируп еиҭабҳәаз. Омар, сара Анна лажәабжь аҟынтәи игәнысхуаз рацәоуп. Анна, сара исгәаԥхеит. Саргьы исгәаԥхеит. Абас бара ибдыруа ҳацеиҩыбшалар, ҳаргьы иаҳдыруа баҳҳәалоит. Ибзиоуп, амала уи даҽазны, уажәы адырраҭара иацлатәуп. Аефир аҿы арубрика «Ижәдыруама шәара?» Ажәа рымоуп ҳҩызцәа Саломеи Руслани. Руслан, иудыруама уара, ԥшшәыс иамоузеи ахамелеон? Ахамелеон еҵәоуп. Мап, мап, икаԥшьуп. Аҩызцәа, ижәдыруама шәара, ахамелеон аԥшшәы заԥсахуа? Иара аҵкьыс мчыла еиҳауп. Иамфарц аҽырҩашьоит, ԥшшәыла аԥсабара аҽеиԥшнатәуеит. Убас ихәыцуан зегьы, аха, Руслан, уӡырла, аҵыхәтәантәи аамҭазы аҵарауаа ишьақәдырӷәӷәеит ахамелеон аԥшшәы ԥсахра зыхҟьо, иара иахҭысуа аемоциатә ҭагылазаашьа акәзаап. Ахамелеон анҭынчу, иҽымшәы ҩабжьаӡа иҟоуп, ишәаны иҟазар, иҩежьхоит, ианшоуроу ма агәы ԥжәозар, еиқәаҵәахоит. Ижәдыруама шәара? Угыл, Руслан, уаала! Иудыруама уара аԥсыӡқәа сзымцәажәо? Мап. Ауаҩы иахаангьы аԥсыӡ абжьы имаҳаӡац. Ус ами? Нас имцәажәаӡои аԥсыӡқәа? Мап. Аҵарауаа уи акыр шықәса иҭырҵаауан. Урҭгьы еилыркаарц рҭахын ҳара ҳаиԥш ицәажәо-имцәажәо аԥсыӡқәа. Ҳара ҳгәы ишаанаго еиԥшҵәҟьа, аԥсыӡқәа зынӡа рыбжьы рыхлашәаны иҟаӡам. Шаҟа иџьасшьазеи, аԥсыӡқәа дара-дара еицәажәоит ҳәа ансаҳа. Зыбжьы дуума аԥсыӡ? Аӡаҵаҟа агидрофонқәа лбаарышьҭит. Абар ассир аԥсыӡқәа рыбжьы ннаҵеит. Аставрида аҵыхшәыгә иахылҵуа абжьы алашьыбжь еиԥшуп. Аԥсыӡ аидыԥсала кефаль аҽы ашьҭыбжь иахылҵуеит. Иҟоуп аӷыӷра абжьы зхоу, алакә аҟнеиԥш, иџьашьатәуп. Ус акәзар, арахьтәи ԥсыӡ ҳәа изышьҭоу, ииашаҵәҟьаны, аӡы ма амшын иҭазар? Ҭоуп, ма иҭаӡам. Иаҳзымдыруа ирацәоуп. Урҭ зегь хәыҷы-хәыҷла иҳҵалароуп. Арубрика «Ижәдыруама шәара?» Саломеиа. Руслан. Ельдар Дамиров. Ҷыдала Ақәыԥшра студиа Time азы. Ҳара ҳдырраҭара иалаҳгалаз арубрика «Ашьхардаӡ» сара даара аинтерес аҵаны избоит. Еиуеиԥшым аҵеиахқәеи ашәырхқәеи Аԥсны изызҳауа ирызкуп. Аца иазкуп. Иахьа ҳҩызцәа Настиеи Саломеиеи злацәажәараны иҟоу. Абзиара шәымаз! Сара Насҭа сыхьӡуп. Сара Саломеиа сыхьӡуп. Иахьа ҳара ишәыдаҳкылоит арубрика «Ашьхардаӡ». Аԥсны аҵиаахқәа рыла даара ибеиоуп. 10-тә аахыс аԥсуаа рыԥсҭазаара рыдҳәалан рааигәа-сигәа изызҳауаз аҵиаақәа. Урҭ аҵиаақәа ирылырхуан афатә хаақәа. Аҵиаақәа рхы иадырхәон ахәыҟаҵараҟны. Дара аҵиаақәа рхыԥхьаӡара 2000 хкы иреиҳауп. Урҭ рахьтә 125 хкы Аԥсны ада даҽа ҭыԥк аҟны иуԥылаӡом. Ари зегь даара аинтерес аҵами, аҩызцәа? Сара аҵиаақәа сызҿлымҳаны санылба ҳредактор кәасирк ааслыркит, Савели Ҷытанаа ишәҟәы «Ашьхардаӡ» захьӡу. Саргьы исҭаххеит уи ашәҟәы снагәылаԥшыр. Уи ануп ҳдырра еизырҳауа ажәабжьқәа аҵиаақәа ирызку. Ҳара иаҳҭаххеит ҳдырраҭара иалаҳгаларц арубрика «Ашьхардаӡ». Иахьа ҳара ҳазааҭгылоит ааца, черешня ҳәа ззырҳәо. Иҟоуп ацаша, ацаш. Абнаца, аца шкәакәа, ацаӷра. Аца ҵлоуп, 10-15 метра рҟынӡа аура иазҳауеит. Шәырхәуп, ифатәуп. Иҟоуп ауаҩы селекциала иаԥиҵаз еиуеиԥшым ацахқәа, аца шкәакәа, ацаӷра. Иара убасгьы иҟоуп абнаҿы изызҳауа ацаша, абнаца. Аца ашәҭқәа хәышәтәыскны еибыҭоуп, еидгәыԥланы, ашәҭыцқәа аазыхәаны, иахагьежьны иҟоуп. Ашәҭыцқәа шкәакәоуп. Ишәҭуеит мшаԥи лаҵареи мзақәа рзы. Ашәыр ҿалоит рашәареи ԥхынгәи мзақәа рзы. Иҿало ашәырқәа ҟаԥшьызар алшоит, мамзаргьы ишкәакәаны, ма иӷраны иҟаларгьы ауеит. Гьамала ихаауп. Ашәшьыр иагәылоуп икәымпылу гәаӷьк, абнаҿы изызҳауа ацаша, иҿало ашәыр еиқәаҵәоуп, насгьы гьамала иашоуп. Аца Аԥсны иуԥылоит абна ҿаҵқәа рҿы, 500-600 метра иахьыҳараку ахқәа рҟны. Адунеи аҿы аца злоу агәыԥ еиднакылоит 50 рҟынӡа ҭиаахк. Иагьазҳауеит Агәҭантәи Европеи Азиеи ирыҵаркуа аҭыԥқәа рҿы. Аца иҿало ашәыр иалырхуеит еиуеиԥшым афатә хкқәа. Иара убас еиҵадырԥхьоит хшәыс. Аца иазку абри иоуп. Ҳара даара иаҳҭахуп иҳаҳарц шәара шәгәаанагара ҳрубрика ҿыц азы. Арубрика «Ашьхардац». Настиа Хазириши, Саломиа Каџьаиԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала Ақәыԥшра студиа «Таим» азы. Ҳара ишьҭаҳхуа атемақәа иҵегь ҳарзааҭгылалоит. Еиуеиԥшым арубрикақәа еимадаларгьы ҟалоит. Аҩызцәа, ҳара даара иаҳҭахуп шәара шәгәаанагара ҳдыруазар, шәхы ҳалашәо, агәазыҳәара змоу. Агәра ганы сыҟоуп ҳахәаԥшцәа иргәаԥхаша ажәабжьқәа шшәымоу. Мамзаргьы арубрика! Ма хәмарра ссирк! Абыржәы ашәа хаак ҳазыӡырҩыр даара ибзиан. Ма ԥсыуа кәашарак. Сара, аҩызцәа, акәашарагьы ашәагьы бзиа еицызбоит. Уа иудыруама агәырӷьара закәу, агьама балԥхызар? Алашара аҟынӡа 20 минуҭ цароуп, аха ҳара ҳабрироуп. Ҳаихашьыр мышқәа, мшқәа, аӡәгьы изуаӡом ажәҩан аҟынтәи. Уаҟа ҳара сыҟалоит есымшагьы, шьыбжьонӡа ҳангылар. Иудыруама уара ишыҟоу ргьама агәҭақәа? Нас ажәҩан еиҳаны уара ушаччап, нас саргьы сыччап. Уареи сареи уа иҳабрыгеит, уи убас имариами, унапы ӷәӷәаны искуп ҳара. Уа ишкол ахь ҳамцази, ажәа усҭоит абраҟа, са исзеиҭасҳәом аӡәгьы. Уареи сареи уа иҳабрыгеит, уи убас имариами, унапы ӷәӷәаны искуп ҳара. Уа ишкол ахь ҳамцази, иҳажәлап акола, ҳара иаҳҭаху ҟаҳҵап. Уаҩ идыруама агәырӷьара закәу, агьама балҭахызар? Алашара аҟынӡа 10 минуҭк уцароуп, аха ҳара ҳаԥрыроуп. Ҳаиҳашьа мышқәа, мшқәа, аӡәгьы изгәаҭом ажәҩан аҟынтәи. Уаҟа ҳара ҳзыҟалоит есымшагьы, шьыбжьонӡа ҳамгылар. Oh yeah. Уареи сареи уа иҳабрыгеит, уи убас имариами, унапы ӷәӷәаны искуп ҳара. Уа ишкол ахь ҳамцази, ажәа усҭоит абраҟа, са исзеиҭасҳәом аӡәгьы. Уареи сареи уа иҳабрыгеит, уи убас имариами, унапы ӷәӷәаны искуп ҳара. Уа ишкол ахь ҳамцази, иҳажәлап акола, ҳара иаҳҭаху ҟаҳҵап. Иудыруама уара ишыҟоу агьама агәҭақәа? Нас ажәҩан еиҳаны уара ушачча, нас саргьы сыччап. Иудыруама уара ишыҟоу агьама агәҭақәа? Нас ажәҩан еиҳаны уара ушачча, нас саргьы сыччап. Уареи сареи уа иҳабрыгеит, уи убас имариами, унапы ӷәӷәаны искуп ҳара. Уа ишкол ахь ҳамцази, ажәа усҭоит абраҟа, са исзеиҭасҳәом. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инаскьеит. Аефираҿ Ақәыԥшра студиа Таим. Адырраҭара амҩаԥгараҿ аус еицаауеит Анна, Саломеиа, Омар. Абзиараз!